Jisu bazinga dogote barmasi rengkai kanda juitin hasuina ringata aro unni trumbatangba upeke jikar sumata. Okai hadamo sokdongan ube oronganeke temata narong torobaina kichakai ganda ardi. Sabani ube urungi para rongka kesa janbaina renge sakathong sue ardinata. O baba, nang nem ta dongbe ekai rungkai tukni kurio angi para guzai. Ondong dongba angi nem takai ganda dongsa, natai nangi nem takai ganda se sangkhan. Okapeke surguraini para sirigoi saksa una nukhang tunukngata aro una bul rakhnata. Aro pange mon duk manbana ube kharakapak thupe mardinata. Aro uni gumbarkai sini si thok ganda sange haina neke jene kinata. Jakapeke ube ardibaini para mungsaye aro trungbatang katanga bare ringata. Ube urungi nimi nukha rengkayo nungata. Ube oronga kaninata narongbe atana nukha rengeta. Mungsa aro ardi jakredong narong torobaina kicha. Jakapeke Jisu bobai tongba pekyan pangranga kaitang sokbainata. Aro siningjanni majari saksa jana Judas une prawa uan oronga tunai rabanatamon. Ube Jisuna kuthama nekke uni kafaina rumanta. Natai Jisu unna kaninata Judas nang khutame se kaini sabra musana sai sutruni tasitina kotayana. Jakapeke Jisuni jikhar sumbatang atoba sangkayo nungata. Orongbe temata ogiri sime chingi toral pekke tanonona. Aro urungi mudri saksa gurphanggirini sakolna tanata. Uni maisalangi nakor khandukke rakhanata. Natai Jisu katha thepinata ekhre takhar aro ube okai kaini nakoro thenge aro una telemata. Okapeke Jisu kurphang sumbatanga dorom nok nebatanga phakma bijana aro budatanga neke temata. Jan uni karai mungsaye rubanatamon ang atto hasungi karai mungsajo. Narongbe toral aro dangayo rai ango daket ganda ruma rubanatana. Sanangan ang narong peke dorom nuki tongbamon aro narong angi karai tasi soksanata. Natai ibe narongi joa aro handar kaini bul. Sabani una rume orongbe una ram tunai aro kurphang sunggiri nukina una rangata. Pitorba natrai khare jikhar sume ringata. Aro jela kaitang satla majari bar sake bar dape aro rapsana nuba peke pitorba orong pekian nunatamon. Una saksa bandi sabra mesa barti nai bai nui tongbai nungata. Ube una neken bate chinata aro temata. Ekai kaibe upekian toamon. Natai ube ekayo soy rasanata ube temata. O michitang ame una famansa. Supan sabani berga changba saksa una nuke. Aro temata nangba urungi mudrian saksa doa. Natai pitor khuta fenata. Oi kai ang dongsa. Gonta sa phakni sabani berga saksa sathure temata. Jato korean ekai kaibe upeke toamon. Anandongbe ube saksa galinian doamon. Pitorbe khuta fenata narongbe sangi batanga bobaita oi kai ame famansa ube katha kaniba pekian to phesek-ngata. Girian nukhang phene aro pitorna neke brang chinata. Oka peke pitor girian una neken ekathane katha kanikayo sutrang tikinata. Te phari to phesek-nga tukang name sautham ango soy ratsakai chango. Aro ube bazinga dogote ringata aro khapak giye khamata. Ja kaibujan Jisuna nenata orongbe minikichinata aro una kupngata. Orongbe uni neken khaye sungata ekayo kanisonge kani changnanga ken kukita. Aro orongbe una panga berga katha nindie temata.
Phar naidongan gurphang sungbatang aro niyamo kutrongbatang sungsungkai kaitangi budatang nubapeke orong Jisuna barong sungi nukhangina range sungata. Orongbe sungata nang basairakkai Raja Kristo dongdombe chinga kani Jisu khuta phenata ang naronga kani dongba narong anga potina tongsa aro ang naronga sungdongba narong katha thepena tongsa. Natai teni para kaini sabramusa bulnangkai isorni maisalangi tasiti nuno. Orongbe dumdakan sungata ondongbe nang isorni sabramusa doana ube khuta phenata narong kania ang doa ne. Okapeke orongbe temata chingabe berga sakhio atona lagia ching uni kakaini khusimi paran egio nazo.